Lɛeslama-inek, lɛeslama-inem ɣer uɣerbaz n Lmasiḥ. Aɣerbaz-agi yella ɣer ɣur-i d targit i ttarguɣ aṭas n iseggasen aya, i walaɣ tura tettali-d ɣer tafat. D akken ad nseǧǧel tidwilin ara ɣ-d-issefhmen tidet yellan di ṛṛuḥ akked lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Tidwilin-agi ad ttemḍefarent ta deffir ta, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen yellan yerna d ayen ara nṭebbeq. Ɣef wayagi i s-nsemma aɣerbaz n Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad k-id-nenced ad tiliḍ d anelmad, d anelmad n ṣṣeḥ i Ssid d uselmad, Ssid-nneɣ d umsellek-nneɣ, Yasuɛ Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad nɣer 12 n tektabin, mkul taktabt aḥric, ara d-ihedṛen ɣef wayen yellan d lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Deg uɣerbaz-agi tzemreḍ ad tmarkiḍ iman-ik d anelmad di lsit-nneɣ, s yisem-ik neɣ s yisem nniḍen ara textireḍ. Mi ara tmarkiḍ iman-ik ad tizmireḍ ad d-tessufɣeḍ si lsit-nneɣ timsirin, inadiyen akked isteqsiyen i yellan iɣef ara ɣ-d-terreḍ yerna ad ɣ-ten-id-tceggɛeḍ. Tzemreḍ daɣen ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik akked lmeḥwiǧat-ik. Nebɣa ad nbedd ɣer tama-k ad k-nɛiwen di leqraya-inek u ad d-nerr isteqsiyen-ik. Sidi Ṛebbi ad k-yawi yid-neɣ deg umecwar-agi ifazen, ad tiliḍ deg-s d anelmad i Lmasiḥ. Ansuf yes-wen di tedwilt tajdiṭ n wahil-nwen Aɣerbaz n Lmasiḥ. Ssarameɣ ay imsefliden-nneɣ ɛzizen d akken mačči d aḍfar kan ara d-teṭṭafarem tidwilin-agi-ni ta deffir ta, meɛna ad tilim d inelmaden n tidet deg uɣerbaz-agi. Yerna yid-neɣ, yerna tzemrem ad tuɣalem ɣer tedwilin-nni i iɛeddan, ad tent-tafem di lsit-nneɣ, i wakken ad tizmirem ad tkemmlem yid-neɣ aselmed-agi. Di tedwilt-nni i iɛeddan, s yiwen udem unfil nebda-d aḥric d ajdid deg uselmed-nneɣ ɣef tnaya n Sidi Ṛebbi akked tmasit n wemdan. Alamma d anda Sidi Ṛebbi di tnaya-ines yetḥekkem. Alamma d anda tilelli n wemdan di tmasit-ines ɣef leqrarat-is akked tudert-is. Nenna-d belli imenɣi ɣef tikti-agi ɣer yemdanen yella-d ɣef tlata n tenfaliyin mechuren: sɛiɣ lextyar neɣ ttwaseddayeɣ, ḥala ayen yuran di twenza ara d-yeḍrun, neɣ d nekk i yettarun taqsiṭ n tudert-iw, yella zzher d nnṣib, ɛni ayen i iḍerrun abeɛda di zzwaǧ d zzher-iw neɣ d nnṣib-iw neɣ d lextyar i xedmeɣ nekk deg tudert-iw. Nesla i kra nnan-d nettwasedday, ala, nesɛa lextyar. Kra nniḍen nnan-d ala, nettwasedday, meɛna ulac lmektub. Nesla-d i kra nniḍen nnan-d nesɛa lextyar, lameɛna nettamen s lmektub. Ur ẓriɣ ara amek. Nesla-d i wiyaḍ nnan-d sɛiɣ lextyar, meɛna zzwaǧ d zzher akked nnṣib. Yeɛni, nwala-d aṭas n tikkal belli leryuy dagi ur mtafaqen ara di tlata-nni isteqsiyen mechuren. Deg uselmed-agi-nneɣ nenna-d ayen ara iɛerḍen ad ɣ-iɛawen d akken ad d-nerr i usteqsi-agi-nneɣ, yerna ad nwali alamma d anda Sidi Ṛebbi yeḥkem di tgeldit n yemdanen. Yerna amek amdan yesɛa tilelli, yerna d amasay ɣef yiwen weḥric deg tudert-is, mačči ɣef tudert-is merra. Lukan ad nefhem acu meḥsub Sidi Ṛebbi isbedd-d isuḍaf ara iseddun tudert n wemdan deg wassaɣ-ines netta akked yid-s, akked deg wassaɣ-ines akked yemdanen nniḍen. Am akken i nebda di tedwilt-nni i iɛeddan, nesla-d i leryuy n kra n yemdanen ɣef temsalt-agi, nwala-d amek i ttaɛraḍen ad d-rren ɣef usteqsi-agi. Ad nruḥ ad nsel d acu i d-nnan kra i d-nemlal tikkelt-nni i iɛeddan akked wiyaḍ i iɛerḍen ad d-rren ɣef usteqsi-agi ɛla ḥsab n wayen i d-ɛacen di tudert-nsen. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Yeɛni ulac ayen umi neqqar yura di twenza, yeɛni ulac lmektub, meɛna netta yeẓra d acu ara xtireɣ di taggara. Sidi Ṛebbi yeẓra yakan d acu ara xtireɣ, meɛna ad yeqqim dima d lextyar-iw nekkini, yeɛni ukud ara zuǧeɣ, melmi ara d-sɛuɣ dderya neɣ ur d-seɛɛuɣ ara maḍi. Ayagi d nekk akk ara t-yextiren. Yeɛni netta yeẓra d acu ara xedmeɣ, meɛna mačči d netta ara yi-ideggren ad xtireɣ lḥaǧa akka. Yeɛni iwala dɣa yura, neɣ yura dɣa yeḍra-d? Yeɛni anwa d-yennan akka? Anwa d-yennan belli ala ayen yuran di twenza ara d-yeḍrun? Anwa d-yennan akka? D lemtel. D ṛṛay-im ala? Icebba-yi Ṛebbi ala. Icebba-yi-d Ṛebbi. Tḥeqqeɣ ara mliḥ. Zzher akked nnṣib. Yeɛni zzwaǧ mačči d zzher akked nnṣib? Ala, xaṭi. Zzwaǧ d lextyar yerna Ama yelha, ama diri-t, d lextyar n leɛqel akked uxemmem. Ma yella d aɣawas n Sidi Ṛebbi i yella, ad yili d lextyar iṣeḥḥan, ad xtireɣ di tdukli yid-s. Meɛna ma yella mačči akka, ɣas ɣelṭeɣ di lextyar-inu, ayagi ur yettili ara d zzher akked nnṣib. Amek yeɛni yiwet ad textir argaz-is? Tella teẓra yakan belli d yir amdan i yella, meɛna tuɣ-it, mbeɛd ad d-tini zzher d nnṣib? Semmeḥ-iyi, aya ur iṣeḥḥa ara. Mačči d zzher, meɛna d lextyar. Xtareɣ, ẓriɣ belli amdan-agi ur yelhi ara, meɛna uɣeɣ-t. Acu meḥsub zzher d nnṣib? Ur ẓriɣ ara, qqaren d zzher akked nnṣib. Ala, ulac nnṣib. Acu meḥsub zzher d nnṣib? Yeɛni argaz-im mačči d zzher akked nnṣib? Win ukud tzewǧeḍ tura mačči d mektub-im, d zzher-im? Ala, sɛiɣ lextyar i wakken ad xtireɣ, meɛna zemreɣ ad ɣelḍeɣ di lextyar-iw. Umbeɛd ad uɣaleɣ daɣen ad seggmeɣ ayen i sxesreɣ. Umbeɛd ad uɣaleɣ daɣen ad xtireɣ wayeḍ nniḍen. Ala, mačči d zzher d nnṣib. Ttẓallaɣ i wakken Sidi Ṛebbi ad d-iger afus-is di temsalt am tagi. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Ttwaliɣ belli ayen i d-nesla yesmaktay-aɣ-d s tedwilt-nni i iɛeddan akked temsalt-agi n wass-a. Nenna-d daɣen belli tasarut n tidet swayes nezmer ad d-nerr ɣef usteqsi-agi, yerna ad nefhem amek i ileḥḥu yid-neɣ Sidi Ṛebbi, u ad d-nerr s lexbar s tlelli i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi belli d tidet, dɣa nekni d imasiyen fell-as, ayen ara ɣ-iɛawnen ad nefhem, d mi ara nefhem asaḍuf i yesbedd Sidi Ṛebbi, ayen umi neqqar neɣ i nsemma asaḍuf n tuddfa neɣ n ttrebga. Nemsefham di tedwilt-nni i iɛeddan belli am akken i yesbedd Sidi Ṛebbi isuḍaf igmawiyen i wakken ad sselḥun taxelqit tagmawit, yesbedd daɣen isuḍaf n tudert i cytoplasme, i yimɣan akked iɣersiwen. Yesbedd daɣen i wemdan, am akken ittḍuɛu isuḍaf igmawiyen am isuḍaf n tiẓayt akked isuḍaf n tudert, axaṭer d amuddir i yella, yesbedd daɣen ayen iwumi neqqar asaḍuf n tuddfa. Dɣa d ayagi i nebɣa ad nesqerdec lwaḥid, i wakken ad t-nefhem, u ad nefhem tidet n tilin-ines d wayen akk yellan deg-s, d ayen ara ɣ-iɛawnen i wakken ad d-nerr akken ilaq ɣef isteqsiyen-agi nneɣ. Asaḍuf-agi n tuddfa, lmeɛna-s d akken Sidi Ṛebbi yefka-yas i umdan tilelli n ttrebga n tuddfa. Mačči d tilelli tagmawit. Ma tecfam di tedwilt n iɛeddan, nella nesɛa yiwen usteqsi aneggaru i d-iheddren ɣef wayen i iferqen gar wayen deg acu ttwaseddayeɣ d wayen i sɛiɣ lextyar. Nekk ɣer lsas ttwaseddayeɣ di lumuṛ mačči n tuddfa neɣ n ttrebga, nekk ttwaseddayeɣ di lumuṛ tingawiyin. Ṣṣifa-w, lǧetta-w, taḥerci-w, nnekwa-w, tamurt-iw, tawacult-iw. Wigi mačči d lumuṛ n ttrebga. Tigi d leḥwayeǧ tingawiyin. Naturel en français. Mačči moral, mačči n ttrebga, mačči n tuddfa. Ihi nekk ur sɛiɣ ara lextyar deg wayen ur ncudd ara ɣer lextyarat n tuddfa i yesɛan assaɣ akked lɛalaqat d yimal-inu n lebda. Ṣṣifa-w, tamurt-iw, llun-iw, d argaz neɣ d tameṭṭut, akked tiḥerci-inu, ur sɛin ara tazrirt ɣef lebda-inu, neɣ ɣef wamek ara yili wassaɣ-iw akked Sidi Ṛebbi, neɣ ɣef wamek ara yili wassaɣ-iw akked tmeṭṭut-iw, neɣ akked mmi. Ad tesɛu tazrirt ɣef wassaɣ-iw akked baba, axaṭer mačči d nekk i t-ixtaren. Meɛna ur tseɛɛu ara tazrirt deg wassaɣ-iw akked tmeṭṭut-iw akked warraw-iw, axaṭer d nekk i tt-ixtaren, d nekk i yextaren ṣṣifa-s d wamek ara tili. Tfehmem tikti-agi? Ihi, di ddunit-agi, tella tama n tuddfa, tella tama tagmawit. Asaḍuf-agi iɣef i d-nettmeslay d asaḍuf n tuddfa. Tilelli i d-ifka Sidi Ṛebbi d tilelli n tuddfa. Yerna tura ad nwali belli tiseddarin merra i d-iheddren ɣef tlelli akked tmasit ttbegginent-d ayen akka i d-nenna tura. Laṣel n ddunit sin, d tagi i d tikkelt tamenzut ideg i nesla i usaḍuf-agi i d-isbedd Sidi Ṛebbi i Adem akked Ḥewwa di leǧnan n Ɛiden, Laṣel n ddunit 2, 16-17. Ameɣlal Illu iweṣṣa i umdan, yenna, d lameṛ, yeɛni d asaḍuf, c'est une loi. Tzemreḍ ad teččeḍ si ttjur merra n leǧnan-agi, lameɛna si ttejra n tmusni n lxir akked ccer, walit kan ɣer usaḍuf-agi, lxir akked ccer. Mačči acḥal i tesɛiḍ di teɣzi, acḥal i twezneḍ, acḥal i tesɛiḍ n idrimen, amek i tgiḍ di ṣṣifa. Muqlet dagi. Ad d-ittmeslay ɣef ṣṣenf n usaḍuf-agi. Lameṛ-agi d ayen yeɛnan lxir akked ccer. Lameɛna si ttejra n tmusni n lxir akked ccer. Lameɛna tamsalt n lxir akked ccer. Lameɛna ayen yeɛnan lxedma n lxir akked ccer ur tettetteḍ ara. Axaṭer, ack-itt tenfalit-agi, axaṭer asmi ara teččeḍ seg-s, ad temmteḍ. Dagi ihḍer-d ɣef usaḍuf-agi, Ma dagi ihḍer-d ɣef wacu ara d-yeḍfer uɛaṣi n usaḍuf-agi. Yenna-d acu yellan deg-sen di sin. Mebla ccek ad d-nuɣal ɣer wayagi, u ad t-id-nessefhem s ttfaṣil akken ilaq. Di tektabt n Usmekti 30:19, i tikkelt nniḍen ad d-nsel i yimeslayen-agi: "Atan a wen-sbeddeɣ ass-agi igenwan d lqaɛa d inagan." D Sidi Ṛebbi i iheddren i ugdud-is: "Atan a wen-sbeddeɣ ass-agi igenwan d lqaɛa, igenwan d lqaɛa d inagan n wayen i wen-d-qqareɣ. Rriɣ zdat-k tudert akked lmut." Ɛni dagi ad d-ittmeslay ɣef tudert akked lmut igmawiyen? Ala, wigi d isuḍaf igmawiyen. Meɛna dagi ad d-ittmeslay ɣef tudert akked lmut n wacu? N tuddfa, n ttrebga, n lebda. Rriɣ zdat-k tudert akked lmut, lbaraka akked ddeɛwessu. Xtir tudert. Ay tḥettmeḍ? Ala. Nehhuɣ-k kan ad textireḍ tudert. Nekk rriɣ-d zdat-k sin iberdan. Kečč xtir, meɛna imi k-ḥemmleɣ, la k-qqareɣ: xtir tudert. Ur ttextiri ara lmut. Rriɣ-d zdat-k tudert akked lmut, lbaraka akked ddeɛwessu. Xtir tudert i wakken ad tidireḍ. Xtir, ad textireḍ s tlelli-inek. Ma textareḍ tudert, ad tidireḍ, ma textareḍ lmut, d acu ara k-yeḍrun? Ad temmteḍ. D tikta-nni swaswa i yellan di leǧnan n Ɛiden. Sidi Ṛebbi iɛawed isbedd asaḍuf i talsa i wakken ad ten-id-ismekti s lemɛahda-nni i yexdem yid-sen, d akken ad xtiren i yiman-nsen tudert neɣ lmut. Taseddart i d-ittkemmilen deffir-s teqqar-d d acu i d lextyar n tudert, d akken ad tḥemmleḍ Ameɣlal Illu-yik. Dagi ur d-ihedder ara ɣef ad teččeḍ ssem neɣ ad teččeḍ lḥut. Ihedder-d ɣef lextyar n leḥmala, axaṭer lextyar n leḥmala d lextyar n tudert, dɣa d ayen ara d-nwali tura. Icɛiya, nekni ad neqqar seg waṭas n tektabin i d-yeqqaren imeslayen kifkif-iten si Tira Iqedsen, Laṣel n ddunit, Asmekti akked Icɛiya. Icɛiya 1 si 18 ar 20. Iyyaw ad nemcaraɛ, i d-yenna Umeɣlal. Acu meḥsub ad nemcaraɛ? Yeɛni ad nesqerdec. Ɛni Sidi Ṛebbi yebɣa ad nesqerdec yid-s? Ih. Ur ttḥettim ara, iyyaw ad nemcaraɛ s leɛqel d lmeɛqul. Iyyaw ad ken-qenɛeɣ belli ayen akka i d-qqareɣ d ayen iqebbel leɛqel. Nekk ur d-qqareɣ ara ayen ur iqebbel ara leɛqel, ur d-qqareɣ ara akka i tga, ur d-steqsi ara. Ala, ala, Sidi Ṛebbi yebɣa ad tnadiḍ. Acuɣer i ken-ttaǧǧaɣ ad d-tefkem isteqsiyen? Axaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad testeqsiḍ. Ay amdan, steqsi, nadi, sqerdec i wakken ad tettuqenɛeḍ. Ulac tidet ur nettqenniɛ ara. Ayen ur nettqenniɛ ara d acu-t? Mačči d tidet. Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d leɛqel, tameẓla, la logique, yettxemmim, yettmeyyiz. Yettamen s leɛqel d lmeɛqul, yeɛni win i yi-d-yefkan leɛqel yettmeyyizen, mbeɛd ad yi-d-yini ur ttamen ara yes-s. Iyyaw ad nemcaraɛ, i d-yenna Umeɣlal, iyyaw ad nesqerdec. Iyyaw, init-id ma yella ayen akka i d-qqareɣ ur iṣeḥḥa ara, neɣ iṣeḥḥa. Ma yella tesɛiḍ tikti yifen tagi, ini-yi-tt-id, meɛna ma yella d tikti-agi akk i ifazen, yerna tettqenniɛ, ihi di leɛnaya-k qbel-itt, yerna idir-itt. Iyyaw ihi ad nemcaraɛ, i d-yenna Umeɣlal, ma yella ddnubat-nwen zeggaɣit ɣman, zeggaɣit ɣman, yeɛni ḥemqen mliḥ, ad imlulen am wedfel. Ma yella zeggaɣit qemḥen, ad uɣalen am taḍuṭ. Ma tqeblem ad yi-d-tḥessem, ad teččem si lerẓaq ifazen n tmurt. Ma tugim, tesseɣrem iqerra-nwen, d ajenwi ara ken-iččen. Tesɛiḍ sin lextyarat, d kečč ara yextiren. Ma textareḍ tudert, ad tidireḍ, ma textareḍ lmut, ad temmteḍ. Nekk ur ttḥettimeɣ ara fell-ak, mačči d nekk ara k-yextiren, lameɛna fkiɣ-ak tilelli i wakken ad textireḍ s yiman-ik. Irmiya 18, cek-itt mliḥ, tettbeggin-d tikta-agi n lmektub neɣ ayen i ɣ-yura Sidi Ṛebbi. Ayagi ulac-it ula di Lɛahd Aqdim. Irmiya 18 si 5 ar 10, d acu d-iqqar? Imiren awal n Umeɣlal. Aḥric amezwaru yettban-d d lmektub, ma d aḥric aneggaru yettbin-d belli ulac lmektub. Llan lwaḥid yerna akken i di sin ad s-d-ttafen tifrat. Yeqqar-d: "Ur zmireɣ ara a wen-xedmeɣ am wagi i imeslen afexxar, ay at Isṛayil," i d-yenna Umeɣlal. Yewwi-t ɣer win ixeddmen afexxar, imiren iwala amessal-nni ay ixeddem aqbuc ɣef temsalt, mbeɛd aqbuc-nni yexṣer. Dɣa iɛawed iddem-d talaxt-nni, iɛerk-itt, yerra-yas aman, isers-itt ɣef temsalt ad yexdem aqbuc nniḍen. Yenna-yas: "Tfehmeḍ a Irmiya?" Yenna-yas: "Fehmeɣ a Sidi." Dɣa yenna-yas: "Ur zmireɣ ara a wen-xedmeɣ am wagi i imeslen afexxar, ay at Isṛayil. Aql-iken deg ufus-iw, ay at Isṛayil, am talaxt deg ufus n win ittimeslen." Akkagi talaxt ur tesɛi ara akk tilelli i wakken ad textir. Yeɛni lukan ad neddem aḥric-agi amenzu, nekk d talaxt, netta d amessal. Yeɛni nekk sɛiɣ tilelli n lextyar, netta ad yexdem ayen i s-yehwan. Yerna ma xeṣreɣ ad iɛawed amsal. Walit amek i tebda tenfalit-agi, yenna-d: "Ur zmireɣ ara a wen-xedmeɣ, yeɛni ur sɛiɣ ara adabu?" Ala, sɛiɣ adabu. Yeɛni ad txedmeḍ akkagi? Ad nwali. Ad nwali d akken yesɛa adabu, meɛna yefka-yaɣ-d tilelli. Ur zmireɣ ara a wen-xedmeɣ. Aql-iken deg ufus-iw, ay at Isṛayil, am talaxt deg ufus n win ittimeslen tikkelt. Walit ɣer usaḍuf-agi, d lqanun. Tikkelt, acu meḥsub tikkelt? Ur yesɛi ara lmeɛna nniḍen, yeɛni abrid ad d-iniɣ akka, abrid ad d-iniɣ akken nniḍen. Tikkelt ad d-iniɣ ɣef yiwen n lǧens neɣ ɣef yiwet n tgelda, ad qelɛeɣ, ad huddeɣ, ad snegreɣ. D acu meḥsub ad d-iniɣ? Yeɛni ad d-nebbiɣ ɣef lǧens-agi, d akken yuklal aqlaɛ akked usenger. Am anwa? Anwa daɣen? Am Niniwa. Am Niniwa, neɣ akka? Iceggeɛ-as Yunan, win akken ɣef i d-nehder di tedwilt-nni iɛeddan, akka? Tikkelt ad d-iniɣ ɣef yiwen n lǧens neɣ ɣef yiwet n tgelda, ad qelɛeɣ, ad huddeɣ, ad snegreɣ. Lameɛna ma yella lǧens-nni ɣef i d-hedreɣ indem di ccer-nni i yexdem, d acu ara xedmeɣ? Ala, nekk nniɣ-d awal-iw, ur ttuɣaleɣ ara deg-s. Anaɣ akka? Wagi d azaraf-iw, ur cliɛeɣ ara acu ara xedmen. Akka i d-yenna? Dɣa twalam acḥal fazen imeslayen d-iteddun, dɣa ad uɣaleɣ. Deg wayen akken n diri i d-nniɣ ad s-t-xedmeɣ. Tikkelt nniḍen, ad d-iniɣ ɣef yiwen n lǧens neɣ ɣef yiwet n tgelda ad bnuɣ yerna ad ẓẓuɣ. D lewɛud n lbarakat d ssɛaya d wayen akk nniḍen. Lameɛna ma yella lǧens-nni ixeddem ayen ḥesbeɣ d ccer, d acu ara xedmeɣ? Ur ittḥessis ara i wawal-iw, ad ndemmeɣ di lxir-nni i d-nniɣ ad s-t-xedmeɣ. Ihi, ayen ara yexdem Sidi Ṛebbi yid-i icudd ɣer wacu? Ɣer wayen yebɣa. Icudd ɣer lextyar-iw. Wagi d Irmiya. Si zzman, di Lɛahd Aqdim. Di tazwara, nekk sɛiɣ adabu. Am umessal akked talaxt, akka, nekk sɛiɣ adabu. Meɛna nekk d acu i wen-fkiɣ? Fkiɣ-awen tilelli, fkiɣ-awen lextyar. Ur k-d-xdimeɣ ara d ciṭ n talaxt, meɛna xelqeɣ-k-id d amdan, ad textireḍ iman-ik. Zemreɣ ad k-ǧǧeɣ d talaxt ad xedmeɣ yes-k ayen yehwan. Ur tseɛɛuḍ ara akk tilelli di lextyar. Meɛna nekk, mačči akkagi ara xedmeɣ. Ur xeddmeɣ ara akkagi. Axaṭer kečč d amdan. Axaṭer tettwaxelqeḍ-d ɣef ṣṣifa n Sidi Ṛebbi d ttecbiha-s. Tesɛiḍ tilelli, dɣa tesɛiḍ daɣen tamasit. Di Lɛahd Ajdid, ad naf daɣen imeslayen am wigi, Matta 23:37, taṣeddart-nni i nessexdam di tedwilt-nni iɛeddan i wakken ad d-nbeggen tikti-agi, a Yarucalim, a Yarucalim. Tamdint-nni i icebḥen, yettwaḥemmlen. A tin i ineqqen lanbeyya, i ireǧmen wid i m-d-ittuceggɛen. Tamdint yettwaqedsen, tamdint n Sidi Ṛebbi ideg yella ufakan. A tin i ineqqen lanbeyya, i ireǧmen wid i m-d-ittuceggɛen. Anaɣ akka? Acḥal d abrid i bɣiɣ ad d-jemɛeɣ arraw-im akken i d-tjemmeɛ tyaziḍt ifrax-is ddaw wafriwen-is. Acḥal d abrid! Acḥal d abrid i d-hedreɣ s lxir, am di Irmiya, i wakken ad d-jemɛeɣ arraw-im, u ad ten-sdukleɣ, yerna ad uɣaleɣ ad kem-bnuɣ, u ad tiliḍ d tamdint n Sidi Ṛebbi, ad tferḥeḍ yis-i, ad tidireḍ yid-i, nekk yid-m. Am iliɣ acḥal d abrid, acḥal d abrid i d-nniɣ, i d-qesdeɣ akken ad xedmeɣ, meɛna d acu? Kenwi tugim. Ihi bessef fell-aɣ, awi-yaɣ s ddreɛ, ḥettem-d lebɣi-inek fell-aneɣ, ara ɣ-tḥemmleḍ-aɣ. Lukan i xedmeɣ akkagi, lukan i k-wwiɣ s ddreɛ, lukan i d-ḥettmeɣ fell-ak lebɣi-inu, nekkini dagi i kkseɣ tilelli-inek, anaɣ? Amek ara tuɣaleḍ? D aɣersiw. Ad k-d-ṣubbeɣ seg umdan ar uɣersiw, ur tseɛɛuḍ ara tilelli di lebɣi-inek, ad tettɛiceḍ am lmal, yernu ur tseɛɛuḍ ara tamasit. Acḥal n tikkal i bɣiɣ, lameɛna kenwi ur tebɣim ara. D acu-t weḍfar-is? Atan awen-d-qqimen yexxamen-nwen d lxali. Dɣa yeḍra-d wayagi deg useggas 70, mi akken i tt-snegren yerna rran-tt akk d ixerban, yerna serɣen-tt s tmes. Nekk bɣiɣ, ma d kenwi ur tebɣim ara, nekk sɛiɣ adabu. Meɛna sbeddeɣ asaḍuf, ttqadareɣ tilelli-inek, neɣ mulac ur tettiliḍ ara d amdan. Yuḥenna 1:11-12, iruḥ-d s ayla-s, lameɛna ayla-s ur isterḥeb ara yes. Ma d wid merra yesteṛḥben yes, yefka-yasen tazmert ad uɣalen d arraw n Yillu. Nekk usiɣ-d ɣur-k, kečč tugiḍ-iyi. Ruḥeɣ ɣer wayeḍ, yugi-yi. Mbeɛd ruḥeɣ ɣer wayeḍ, isterḥeb yes-i. Win yesteṛḥben yes-i, fkiɣ-as, win yugin, amek ara s-fkeɣ? Nekk ruḥeɣ-d ɣur-k. D nekk i d-yusan ar ɣur-k, sṭebṭbeɣ-d ɣef tewwurt n wul-ik, aql-i beddeɣ ɣef tewwurt, sṭebṭubeɣ, tura ad tt-id-nɣer. Ma yella win i d-yeslan, yeldi-d ad kecmeɣ, ma yella ur d-yesli ara, ur d-ildi ara. Ma yella daɣen yesla-d ur d-ildi ara, ur keččmeɣ ara. Tamasit n tmesliwt iwumi d-tettunefk? I umdan, axaṭer nekk sṭebṭubeɣ. Yerna ad xedmeɣ ayen akk umi zemreɣ, mbeɛd ad nwali ayagi deg usaḍuf. Nekk ad xedmeɣ ayen akk umi zemreɣ i wakken amdan d acu ara yexdem? Ad d-isel. Nekk ad xedmeɣ tamlilt-iw i wakken ad d-tesleḍ. Meɛna tamlilt-ik keččini d acu-tt? D akken ad tesleḍ, xaṭer izmer lḥal ad tqefleḍ imeẓẓuɣen-ik i wakken Tesleḍ ara. Ma yella win i d-islan i ṣṣut-iw yeldi-d tawwurt, tesɛiḍ tamasit i wakken ad d-tesleḍ, tesɛiḍ daɣen tamasit i wakken ad d-teldiḍ. Ihi, ma yella ur d-tesliḍ ara, xaṭer ur tebɣiḍ ara ad d-tesleḍ, neɣ ɣas tesliḍ ur d-teldiḍ ara, neɣ ur d-tesliḍ ara, nekk ur keččmeɣ ara. Rẓ-d tawwurt! Ala, ur ttruẓuɣ ara tawwurt. Ala, ur ttruẓuɣ ara tawwurt. Igalatiyen. Akken twalam, nruḥ-d yiwet yiwet si tazwara maḍi, si laṣel n ddunit, i wakken ad nwali belli asaḍuf-agi yella di Tira Iqedsen. Ur sseɣlaḍet ara iman-nwen, ay atmaten. Ur sseɣlaḍet ara iman-nwen. Yeɛni ayen akk ara yeffɣen ɣef uxemmim-agi d acu-t? D leɣlaḍ. Ur sseɣlaḍet ara iman-nwen, ur ttmesxir ara ɣef Ṛebbi. Yeɛni Sidi Ṛebbi isbedd lḥaǧa, ulac win i izemren ad tt-ibeddel. D tagi d tidet, ur nettmesxir ara ɣef Yillu. Acuɣer ur ken-ɛǧiben ara isuḍaf iṛebbaniyen? D acu-t usaḍuf aṛebbani? Asaḍuf aṛebbani d akken ayen yezreɛ wemdan ad t-id-imger. D wagi d asaḍuf aṛebbani. Win izerɛen i tnefsit-is ad d-imger si tnefsit rekku, ma d win izerɛen i ṛṛuḥ ad d-imger si ṛṛuḥ tudert lebda. Ma tidireḍ di ddnub, ad d-tmegreḍ lmut. Ma tidireḍ i ṛṛuḥ d leḥmala d wassaɣ akked Sidi Ṛebbi, ad d-tmegreḍ tudert. Axaṭer ayen yezreɛ wemdan ad t-id-imger. Taṣeddart-nni ɣef i d-nehder zgelli-nni kan, Aweḥḥi 3:20, aql-i beddeɣ ɣer tewwurt sṭebṭubeɣ. Ma yella win i d-islan i ṣṣut-iw, ildi-d tawwurt, ad kecmeɣ ɣur-s, ad ččeɣ imensi yid-s, netta yid-i. S imeslayen nniḍen, nsemma-yas i usaḍuf-agi asaḍuf n lebɣi s tlelli, n tuddba, deg wayen yeɛnan lxir akked ccer, deg wayen yeɛnan lxir akked ccer, dɣa tamasit n umdan ad tili ɣef lxir akked ccer i yezreɛ di tudert-is. D acu-tt lewṣaya-agi n lebɣi? D acu i d lextyar ara xtireɣ? D acu-t lextyar-agi? D acu i yellan deg usaḍuf-agi? D acu-t ugama n usaḍuf-agi? D acu i yellan deg-s? Mačči d ccuruṭ-is. D acu i yellan deg-s? D acu-t? D acu n lextyar ara xtireɣ? Yiwet kan lḥaǧa, d akken ad ḥemmleɣ. D akken ad ḥemmleɣ. Rret mliḥ lbal-nwen. Simmal ad nettissin isuḍaf, simmal ma nettaf ciṭuḥ kan yid-sen. Am isuḍaf igmawiyen, ijmeɛ-iten-id Einstein deg tiẓayt akked uzerdkiran. Mačči aṭas. Mačči d 100 n isuḍaf i wakken ad neɛreq, ur neẓri ara akk d acu d asaḍuf. Ala, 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 d ayen isehlen maḍi. Asaḍuf n tuddba, asaḍuf n lebɣi s tlelli akked tmasit n umdan dduklen deg yiwen wawal i yellan, ad tḥemmleḍ. Mi akken steqsan Lmasiḥ ɣef lameṛ ameqqran d umezwaru akk, ḥess-d a Isṛayil, Ameɣlal Illu-nneɣ d netta kan i d Ameɣlal. Ad tḥemmleḍ Ameɣlal Illu-nneɣ, ayagi si tektabt n usmekti, s wul-ik merra, s terwiḥt-ik merra, s tezmert-ik merra. Mi akken i steqsan Lmasiḥ ɣef lameṛ amezwaru d umeqqran akk, yerra-yasen-d s imeslayen am wigi swaswa. Ad ten-id-nwali deg usmekti, ad tḥemmleḍ Ameɣlal Illu-ik. Lewṣaya d akken ad tḥemmleḍ Ameɣlal Illu-ik. Mi ara tḥemmleḍ Illu-ik, d acu ara txedmeḍ? Ad tesleḍ i ṣṣut-is. D acu ara txedmeḍ daɣen? Ad tneṭḍeḍ ɣur-s, d tagi d leḥmala. Nekk ḥemmleɣ albaɛḍ. D acu ara xedmeɣ? Smeḥsiseɣ. Ma ḥemmleɣ albaɛḍ, d acu ara xedmeɣ? Ad neṭḍeɣ ɣur-s. Akka? Ma ḥemmleɣ albaɛḍ, ad bɣuɣ ad s-sleɣ. Axaṭer ḥemmleɣ-t, bɣiɣ ad s-dduɣ di lebɣi, bɣiɣ ad s-sferḥeɣ, bɣiɣ ad s-sleɣ. Bɣiɣ ad neṭḍeɣ ɣer ɣur-s. Di leḥmala yella usmeḥses, tiɣin n wawal akked uḍuɛu. Leḥmala d anṭaḍ akked tdukli. Leḥmala d aḍuɛu. Leḥmala d tadukli. Ad k-ḍuɛeɣ axaṭer bɣiɣ ad k-sferḥeɣ. Ad neṭḍeɣ daɣen ɣer ɣur-k axaṭer bɣiɣ ad ferḥeɣ yis-k. Bɣiɣ ad k-dduɣ di lebɣi axaṭer bɣiɣ ad k-sferḥeɣ, yerna bɣiɣ ad ferḥeɣ yis-k. Ihi leḥmala, leḥmala d amuddu. Leḥmala daɣen d tadukli. Leḥmala d amuddu n yiman. Leḥmala d tadukli. Ad nemmeslay-d ɣef wayagi s ttfaṣil, mi akken i d-nehder ɣef Sidi Ṛebbi d leḥmala. D wagi i d agama n usaḍuf-agi, d akken ad tḥemmleḍ. Ad tḥemmleḍ Ameɣlal Illu-ik, mbeɛd Lmasiḥ mi akken i yebɣa ad d-isefhem ayagi mliḥ. Yenna-d imeslayen-agi, yenna-d, mi akken i s-nnan anwi d lameṛ amezwaru d umeqqran akk, yenna-yasen, ad tḥemmleḍ Ameɣlal Illu-ik, wis sin ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. D yiwen n lextyar, ma ḥemmleɣ Ameɣlal, ad ḥemmleɣ lɣir-iw. Ma yella ur ḥemmleɣ ara Ameɣlal, ur ttizmireɣ ara ad ḥemmleɣ lɣir-iw. Ihi asaḍuf n tuddba i icudden ɣer Sidi Ṛebbi, d asaḍuf-nni n tuddba swaswa i icudden ɣer yemdanen, d akken ad ḥemmleɣ. D akken ad xtireɣ i wakken ad ḥemmleɣ. Ayagi nessefhem-it-id s ttfaṣil deg usaka n timmad n Ṛebbi. Ɣef wayagi, lextyar n tudert, ad textireḍ tudert d mi ara tḥemmleḍ Illu-ik. Ad textireḍ lmut ma yella ur tḥemmleḍ ara Ameɣlal Illu-ik. Tḥemmleḍ ara Illu-ik. Ma yella tḥemmleḍ Illu-ik, ad tḥemmleḍ lɣir-ik. Lextyar n diri neɣ lextyar n ccer deg wassaɣ-iw akked lɣir-iw neɣ d umdan nniḍen, d akken ur t-ḥemmleɣ ara. Ad s-xedmeɣ ccer. Ma yella ḥemmleɣ-t, d acu ara s-xedmeɣ? D lxir, axaṭer leḥmala ur txeddem ara ccer i I lxir, d ayen isehlen maḍi. Ihi lextyar n lxir akked ccer icudd ɣer yiwet n lḥaǧa i yellan d leḥmala, ara yi-ǧǧen ad neṭḍeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, ad ɛiceɣ yid-s dɣa ad idireɣ. Neɣ ur neṭḍeɣ ara ar ɣur-s, imi netta d lɛinṣer n tudert, d acu ay yeḍrun? Ad mmteɣ. Tamacint-ayi tleḥḥu s trisiti, ma kkseɣ-as trisiti, d acu ara s-yeḍrun? Ad texsi. Takeṛṛust tleḥḥu s lmaẓuṭ, ur tt-ttɛemmireɣ ara, d acu ara s-yeḍrun? D acu ara s-yeḍrun? Ad teḥbes. Leḥmala d anṭaḍ ɣer lɛinṣer n tudert ara yi-ǧǧen ad idireɣ. Leḥmala d anṭaḍ ɣer yima i wakken ad izmireɣ ad sferḥeɣ wa yessefraḥ. Si leḥmala ad uɣaleɣ ad t-kerheɣ, ad t-sḥezneɣ, d acu ara yexdem? Ad yesseḥzen. Lukan ad s-xedmeɣ ccer, d acu ara yi-d-yerr? Ccer! D ayen isehlen maḍi, maḍi, maḍi. Ihi, ul n usaḍuf-agi d leḥmala. Leḥmala d asaḍuf n tuddfa. D lewṣaya akk tameqqrant yerna i meqqren i d-isdukkulen ɣer ɣur-s lewṣayat-nni nniḍen merra. D Sidi Ṛebbi i d-isbedden asaḍuf, yerna ṭṭbiɛa n Sidi Ṛebbi d leḥmala, dɣa d ayen ibanen mliḥ d akken asaḍuf-ines amek ara yili? D leḥmala, axaṭer d tagi ṭṭbiɛa-ines, annect-agi ur t-id-yewwi ara si berra. Netta iwala belli leḥmala d ayen ifazen akk, yerna yettidir-it, ɣef wayagi i ɣ-inehhu i wakken ad nexdem am netta. Sidi Ṛebbi s yiman-is yettɛici leḥmala-agi. Leḥmala, am akken i t-id-nenna zgelli-nni, d amuddu n yiman, ihi d aḍuɛu, am akken i t-id-nenna, ad tselleḍ i ṣṣut-is, d asdukkel, yerna ayagi d anemgal n tinesfi. Tinesfi, fi ɛad ad muddeɣ iman-iw, ad bɣuɣ ad d-awiɣ. Fi ɛad ad muddeɣ iman-iw wakken ad ddukleɣ yid-k, ad d-jebdeɣ iman-iw fell-ak. Ɣef wayagi ad ttḥulfuɣ s uḥizi, la solitude. Acuɣer anda i tella tnesfi yettili daymen uḥizi? Axaṭer jebdeɣ-d iman-iw fell-ak. Acuɣer ur ttḥulfuɣ ara s uḥizi di leḥmala? Axaṭer nekk ddukleɣ yid-k, ɣas ma yella weḥd-i i lliɣ, kečč d-yi, nekk deg-k, dɣa ur ttḥulfuɣ ara s uḥizi. Ihi, tinesfi d beṭṭu. Tinesfi d agway, ma d leḥmala d amuddu, leḥmala d tadukli akked wayeḍ. Ur bɣiɣ ara ad nɛeṭṭel aṭas di tenqiḍt-agi-nni, axaṭer nwala-tt-id yakan. Tidet tis snat, ihi, ul n usaḍuf-agi d leḥmala. Ul, ayen i yellan deg-s, lewṣaya i yellan deg-s d leḥmala, axaṭer leḥmala d tudert. Lḥaǧa nniḍen i yesɛan azal mliḥ, d akken asaḍuf-agi i d-isbedd Sidi Ṛebbi am isuḍaf nniḍen i d-isbedd d isuḍaf imugdaz, absolu. Bɣiɣ ad d-sfehmeɣ tikta-agi n imugdaz. Bɣiɣ ad d-sfehmeɣ tikta-agi-nni axaṭer acki-tt mliḥ yerna ɣ-tɛawen d akken ad nbeddel tamuɣli-nneɣ ula ɣef Sidi Ṛebbi. D acu meḥsub isuḍaf imugdaz? Isuḍaf i d-sbeddayen yimdanen. Am usaḍuf ajdid n tenhart di lemtel, akka? Iwakken ad txellṣeḍ leɣrama imiren kan, axaṭer ur terriḍ ara taɣeggaḍt n laman, ilaq win ara k-isḥebsen ad yili d apulis, neɣ akka? Yerna ilaq ad yesɛu takarnit-nni, iwakken ad txellṣeḍ s lemɣawla, akka? Neɣ ad tt-yeḥseb d taruẓi n lqanun, lameɛna iwakken ad txellṣeḍ imiren kan, ilaq ad yesɛu lkaɣeḍ s wis ara k-yeḥbes, mbeɛd ad k-yeṭṭef, ur terriḍ ara taɣeggaḍt n laman, mbeɛd ad txellṣeḍ imiren nnefs n leɣrama, neɣ ad tawiḍ lkaɣeḍ iwakken ad txellṣeḍ sin imuren si leɣrama-nni. Tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Yelha. I lukan ad tnehreḍ mebla taɣeggaḍt, ulac apulis. Ulac wa k-isḥebsen. Ulac ajadarmi i k-id-iwalan. D acu ara k-yeḍrun? Ulac fell-ak leɣrama. Anaɣ akka? Deg yiḍ, akken ma nella, nettazzal mliḥ s tkeṛṛust, axaṭer ulac radar. Lameɛna ṣṣbeḥ nessenqas, axaṭer yella radar. Akka, tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Asaḍuf n umdan mačči d amagdaz. Ilaq win ara t-iṭebbqen. Ilaq win ara k-iṭṭfen. Anezzarfu ad yeḥkem fell-ak, akked upulis ara k-yerren ɣer lḥebs i wakken ad txellṣeḍ leɣrama. Akka, yella waya? Isuḍaf iṛebbaniyen mačči akka. Yeɛni di lemtel ma nebɣa ad d-nessefhem asaḍuf n tiẓayt i d-isbedd Sidi Ṛebbi i wakken ad yeḥkem agama. Asaḍuf n tiẓayt yeqqar-d ma tserrḥeḍ di lḥaǧa akkagi ad teɣli, neɣ akka? Wagi d asaḍuf amagdaz, amek meḥsub, yeɛni iṭebbiq iman-is s yiman-is, d acu i ixeddem? Iṭebbiq iman-is s yiman-is. Neɣ yeɛni ma as-nebru i tɣawsa ɣer lqaɛa ad ruḥent lmalayek ad ɛefsent fell-as i wakken ad teqqim deg umkan-is. Yeɛni tura kunwi, ɣef mkul yiwen deg-wen akkagi, qqiment snat neɣ tlata n lmalaykat, i wakken ur tettafgem ara deg yigenni. Walit ihi acḥal n lmalaykat ara yestkelfen s usaḍuf-agi n tiẓayt, yeɛni ayagi d ayen iweɛren mliḥ, mliḥ, mliḥ akka. Ihi isuḍaf n Sidi Ṛebbi d imugdaz, yeɛni d asaḍuf i yesseddayen iman-is s yiman-is. Tfehmem tikta-agi? D asaḍuf i yesseddayen iman-is. Seg-s deg-s. Complètement automatique. Isuḍaf iṛebbaniyen complètement automatique. Axaṭer d isuḍaf imugdaz. Mačči d ayen i d-yexdem umdan, xuṣṣen, neqṣen. Mkul ma d-nesbedd asaḍuf, ad d-naf deg-s lexṣaṣ, umbeɛd ad d-naf tifrat, umbeɛd ad yuɣal yeshel ma ad t-rẓen medden, axaṭer am akken i d-nniɣ, ilaq ad yili yiwen ay yettɛassa. Yiwen ad yeḥkem fell-i, wayeḍ ad iṭebbeq lqanun fell-i. Ulac lumuṛ-agi ɣer Sidi Ṛebbi. Tfehmem tikta-agi? Asaḍuf n tuddfa i yesbedd Sidi Ṛebbi isedday neɣ iṭebbiq iman-is s yiman-is. Ad nuɣal alamma d leǧnan n Ɛiden, ad ɣ-d-tessefhem tikta-agi. Asmi ara teččeḍ seg-s, ad temmteḍ, neɣ asmi ara teččeḍ seg-s, ad k-nɣeɣ Adem. Akka i s-yenna? Ad ceggɛeɣ lmalaykat ad k-kksent aqerru. Akka i s-yenna? Akka i teḍra? Ma akken i ččan si ttejra-nni netta d Ḥewwa, iceggeɛ-d Ṛebbi lmalek ad t-ineɣ? Ɛni dɣa yemmut? Ah, d acu n lmut i mmuten ihi? Di ṛṛuḥ, yufa iman-is d aɛeryan. Di teswiɛt-nni ideg yella, yufa iman-is d aɛeryan. Yeffer si Sidi Ṛebbi, axaṭer ur yezmir ad t-iwali qbala. D acu i yexdem Sidi Ṛebbi? Acemma. Ruḥent-d lmalaykat xedment-as akkenni? Ala. Asaḍuf n tuddfa d asaḍuf amagdaz. D akken ayen akken ara xedmeɣ, d netta s yiman-is, d netta swaswa ara d-megreɣ. Swaswa. Am umru-yagi swaswa. Seg-s, deg-s. Aḥric-agi n laṣel ddunit yessewham mliḥ. Muqlet kan. Yeɛni a Sidi Ṛebbi ur teẓriḍ ara belli yečča? Ma akken i d-yusa ɣer Ɛiden, ay yessawal: "Adem, Adem, anda i telliḍ?" Dɣa yenna-yas: "Sliɣ i ṣṣut-ik di lǧennet, dɣa ugadeɣ. Ffreɣ axaṭer d aɛeryan i lliɣ." Yeɛni Sidi Ṛebbi ur yeẓri ara belli yexdem ayagi? Yeẓra. Ihi acuɣer i ɣ-d-urant fell-as Tira Iqedsen? I wakken ad ɣ-d-inint belli Sidi Ṛebbi ur yettekki ara deg wayagi akk. Akk. Belli ayen akka i yexdem Adem d lextyar aṛebbani, neɣ aḍfar n truẓi n usaḍuf-agi d lɛiqab n Sidi Ṛebbi. Wagi mačči d lɛiqab n Sidi Ṛebbi. Ayagi d aḍfar n usaḍuf-agi s yiman-is. Tfehmem-iyi-d ay arrac? Tfehmem acu i d-qqareɣ? Wagi seg-s, deg-s. Seg-s, deg-s. Asmi ara teččeḍ seg-s, ad temmteḍ am ssem. Atan swiɣ ssem. D lɛesker ad d-yasen ad yi-ṭṭfen, ad yi-awin ɣer lḥebs, ad yi-gezmen aqerru, neɣ d ssem-nni i swiɣ ara yi-nɣen. Ɣef wayagi, Tira Iqedsen qqarent-d ccer ineqq amcum. Nekk jebdeɣ-d iman-iw ɣef Sidi Ṛebbi. Nekk gezmeɣ-tt akked tudert-nni i d-ittasen, d acu ay yeḍrun? Ad mmteɣ. Nekk ssexsiɣ tafat, uɣaleɣ ttɛiceɣ anda? Di ṭṭlam. D wagi swaswa i d asaḍuf n tuddfa. Tidet tamezwarut d akken ul-is d leḥmala. Tidet tis snat d akken d asaḍuf amagdaz, issedday iman-is s yiman-is. Lmut d aḍfar, mačči d lɛiqab. Di leɛnaya-nwen, fehmet annect-agi. Lmut d aḍfar, mačči d lɛiqab. Lemtul 6:27, 28 yeqqar-d: "Yella win i izemren ad yerr times deg iciwi-s mebla ma rɣan iceṭṭiḍen-is? Neɣ yella win izemren ad iɛfes ɣef tergin iceɛlen mebla ma rɣan iḍarren-is?" D tagi i d tikta swaswa, d akken seg-s, deg-s, rriɣ times deg iciwi-w. Ad rɣen iceṭṭiḍen-iw, ad lḥuɣ ḥafi ɣef tergin iceɛlen, ad qecqcen iḍarren-iw. Mačči d albaɛḍ i yi-iɛuqben, mačči d albaɛḍ i yi-d-yennan akka, akka ara txedmeḍ, ihi ad tt-necɛel deg-k. Ala, d times i iceɛlen deg-i. D tirgin iceɛlen i d-yecwan iḍarren-iw. Tikta-agi ad ɣ-tɛawen mliḥ i wakken ad nefhem amek i yettxemmim Sidi Ṛebbi yerna amek i yetteddu yid-neɣ. Yerna ad ɣ-d-tekkes seg ixemmimen-nni n wemdan i nella nettxemmim, i yesɛewjen, i icemten ṣṣura n Sidi Ṛebbi yerna yesseɛwej assaɣ yellan gar-aɣ yid-s. Ihi nehder-d ɣef snat leḥwayeǧ deg usaḍuf-agi, ass-agi. Tfehmem? Tfehmem? Yelha. Isteqsiyen? Kečč tenniḍ-d belli Sidi Ṛebbi yettqadar asaḍuf-nni d-isbedd, meɛna ɛla ḥsab n wayen i d-tenniḍ, walaɣ belli tella lemqadra n yiwen kan weḥric, ma d wayeḍ ala. Am acu? Nekk zemreɣ ad ffɣeɣ seg usaḍuf n tuddfa, neɣ la loi morale. Meɛna ur zmireɣ ara ad ffɣeɣ seg usaḍuf n tudersant, neɣ la loi biologique. Kečč yellan d amdan neɣ Sidi Ṛebbi? Ala, nekk. Yeɛni Sidi Ṛebbi yefka-yi tilelli d akken zemreɣ ad ffɣeɣ seg usaḍuf-agi n tuddfa yerna ad xedmeɣ akken i yi-yehwa. Meɛna ur zmireɣ ad xedmeɣ akken bɣiɣ deg usaḍuf agmawi i yellan d lmakla, d tissit, d leḥwayeǧ-agi akk. Ihi, acuɣer i iḥuder Sidi Ṛebbi ɣef tfekka-w d akken ur tteffɣeɣ ara seg usaḍuf agmawi? Acuɣer daɣen ur iḥuder ara ɣef ṛṛuḥ-iw i wakken ur tteffɣeɣ ara seg usaḍuf n tuddfa? Dɣa s wakka ddunit merra ad telḥu akken iwata? Rǧu kan ad ɛawdeɣ ad d-sfehmeɣ tamsalt-agi. Mačči d Sidi Ṛebbi i yerẓen asaḍuf dagi. Kečč teqqareḍ-d acuɣer dagi yefka-yi-d tilelli, dagi ur yi-tt-id-yefki ara. Akka? Amek i tebɣiḍ ad tili tilelli-agi n tudersant? Ala, nekk bɣiɣ amya n wayagi. Ah, yeɛni acuɣer dagi yefka-yi tilelli, dagi ur yi-tt-id-yefki ara? Yelha. Ayɣer i yi-d-yefka tilelli ara iḍurren ṛṛuḥ-iw? Yelha mliḥ. Lukan ur k-yefki ara Sidi Ṛebbi tilelli i wakken ad textireḍ leḥmala, ad tḥemmleḍ? Imi nekk ttwaxelqeɣ-d ɣef ṣṣifa-ines, limer d lebɣi leḥmala-agi ad tt-id-werteɣ. Twerteḍ-tt, yelha mliḥ. Adem ilul-d iḥemmel Sidi Ṛebbi. Meɛna yenna-yas tzemreḍ ad teqqimeḍ tḥemmleḍ-iyi, meɛna tzemreḍ daɣen ur tḥemmleḍ ara. Lukan ur ittizmir ara ad t-iḥemmel. Ihi leḥmala-agi d lextyar s lebɣi-ines neɣ d aḥettem? Ala, d aḥettem. Yelha. Tewwiḍ-d arubut s axxam, ad t-tregliḍ i wakken mkul ṣṣbeḥ ad k-d-yeqqar ḥemmleɣ-k. Ma ulac uɣilif, isem-ik? Rimun. Rimun. Tewwiḍ-d arubut. Mbeɛd ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad k-yini ḥemmleɣ-k a Rimun. Mbeɛd 10 dqayeq, ḥemmleɣ-k a Rimun. Mbeɛd ad k-yini acu tebɣiḍ ad teččeḍ ṣṣbeḥ? Timellalin di zzit. Mbeɛd ɣef lfaḍur, d acu tebɣiḍ ad teččeḍ? Ihi yezmer ad yili d tameṭṭut-ik? Ala. D acu-t ihi? Akkagi ad yili d akli. Ma yella Sidi Ṛebbi yekkes-iyi tilelli, d acu ara uɣaleɣ? Ad uɣaleɣ d arubu. Akka, ih. Ṣṣeḥ neɣ ala? Ih, d tidet. Yekkes-iyi timmad n umdan. Dɣa d tagi d tteswira n Sidi Ṛebbi, d akken Sidi Ṛebbi d ilelli. Akka? D ṣṣeḥ. Lukan ay yekkes tilelli, ur ttiliɣ ara ɣef tteswira n Sidi Ṛebbi. Am akken i d-nniɣ, uɣaleɣ d aɣersiw. D amdan n teẓgi. Acuɣer mačči akka? Acuɣer mačči akka deg wayen yeɛnan agama n tudersant? Axaṭer lukan i yi-d-yefka tilelli deg ugama n tudersant, ad iliɣ d amdan yesɛan tilas? Ad iliɣ zdaxel-iw d amuddir yesɛan tilas? Lukan ad d-kkeɣ sennig n isuḍaf igmawiyen? D acu ara iliɣ? Ad iliɣ d amdan? Ala. D ṣṣeḥ? D ṣṣeḥ. Asteqsi nniḍen. Asteqsi dagi. Nekk tikwal ttextiṛiɣ gar lxir akked cceṛ, meɛna ttafeɣ-d iman-iw di teswiɛin ur ttextiṛiɣ ara daymen s tlelli. Tikwal ttextiṛiɣ lxir imi ugadeɣ lɛiqab n Sidi Ṛebbi, axaṭer lukan xtiṛeɣ cceṛ, ad d-yeɣli fell-i lɛiqab-is amek akken teḍra d Yunan. Tura akka ad d-nehder ɣef Yunan. Mbeɛd mi d-yeffeɣ seg uɛebbuḍ n uḥutiw-nni, aḥutiw-nni ameqqran, ittuḥettem fell-as ad iruḥ ɣer temdint n Niniwa. Yelha. Yeɛni d asaged kan i yebɣa ad t-isaged Sidi Ṛebbi, yerra-t daxel uḥutiw-nni. Ihi lukan d aɛaqeb, d acu ara s-yexdem? Ihi terwi fell-as. Yelha mliḥ. Kemm teqqareḍ-d belli nekni tikwal nettextir lxir axaṭer nugad, mačči axaṭer nebɣa. Akka? Meɛna atan iban. Ma akken i iruḥ axaṭer d tugdi i yugad, mačči s lebɣi-s, iban-d dinna yerfa imi yeqbel Sidi Ṛebbi ttuba-nsen. Akka? D acu s-yexdem daɣen Sidi Ṛebbi? Iḥettem fell-as neɣ ihder-as? Ihder-as. Ihder-as. Iḥettem fell-as ad ibeddel lebɣi n wul-is? Neɣ ifḍeḥ-d lebɣi n wul-is? Imla-yaɣ-d belli yexdem akkagi, mačči axaṭer iḥemmel Sidi Ṛebbi neɣ iḥemmel imdanen. Yeɛni ɣer taggara, d acu i yexdem Sidi Ṛebbi? Imla-yaɣ-d acu yellan zdaxel-is. Mbeɛd yenna-yas: "Acuɣer d annect-nni i yellan deg-k? Acuɣer ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ imdanen-agi am akken i ten-ḥemmleɣ nekk? Acuɣer ur tezmireḍ ara ad yi-tfehmeḍ? Nekk ur bɣiɣ ara ad yi-taɣeḍ awal s tugdi, meɛna bɣiɣ ad yi-taɣeḍ awal s leḥmala." Axaṭer tiɣin n wawal s tugdi ur nesɛi ara leḥmala, tettruẓu asaḍuf-nni n tudfa, axaṭer asaḍuf n tudfa mačči d tiɣin n wawal, lameɛna d acu-t? D acu-t? D leḥmala. Anaɣ akka? Ihi lukan ad nefhem belli asaḍuf n tudfa d leḥmala, ad nefhem asteqsi-agi, lameɛna ma yella nefhem asaḍuf n tudfa ad naɣ awal? Ruḥ, ad ruḥeɣ. Uɣal-d, ad uɣaleɣ. Ala, asaḍuf n tudfa mačči ad truḥeḍ, lameɛna asaḍuf n tudfa d akken ad tḥemmleḍ. D ṣṣeḥ tuɣeḍ awal, lameɛna mazal-ik ur tḥemmleḍ ara, ihi mazal-ik d amɛaṣi. Kečč mazal ur yi-d-tefhimeḍ ara, mazal ur txeddmeḍ ara lxir, axaṭer lxir d mi ara tḥemmleḍ Ameɣlal Illu-ik, u ad tḥemmleḍ lɣir-ik. Meɛna wagi d at Niniwa, d aɛdawen-nneɣ. Ad tḥemmleḍ aɛdawen-ik. Lukan ad tuban ad uɣalen seg ugdud n Sidi Ṛebbi, d nekni d agdud n Sidi Ṛebbi, nutni d yir lɛibad. D ayagi i t-yeǧǧan ur iruḥ ara, neɣ akka? Agdud n Sidi Ṛebbi mačči d at Isṛayil, agdud n Sidi Ṛebbi d wid merra i iḥemmlen Sidi Ṛebbi yerna ɛebden-t. S waya, taqsiṭ-agi n Yunan tessefham-aɣ-d mliḥ ayen akka i d-nniɣ, anaɣ akka? D ṣṣeḥ? Meɛna akkagi, deg yiwet n teswiɛt di tudert-is yexdem ayen yebɣi ara. Yella ur yebɣi ara ad iruḥ ɣer Niniwa, meɛna yettuḥettem ad iruḥ. Ad nwali deg uḥric wis rebɛa, acuɣer Sidi Ṛebbi yeggar-d iman-is tikwal yettdeggir-aɣ, yella anwa yettdeggir, yella anwa ur yettdeggir ara. Ur t-ideggir ara ad ibeddel lebɣi n wul-is. Ur iḥettem ara fell-as ad ibeddel lkerh-nni yellan deg wul-is, anaɣ akka? Ur d-iger ara iman-is dagi. Iger-d iman-is mi ibeddel abrid-nni niqal ad yawi. Armi d taggara yeǧǧa-yas ad yextir ad iḥemmel neɣ ur iḥemmel ara. Ad nwali daɣen alma d anda i yezmer Sidi Ṛebbi ad d-iger iman-is, yerna ɣef wacu ara d-iger iman-is. Ad nehder ɣef snat leḥwayeǧ di leḥmala. Ul n usaḍuf ar tura akka d leḥmala, ha? Akka? Lḥaǧa tis snat? D amagdaz, iṭebbiq iman-is s yiman-is. Mbeɛd ad nehder ɣef wayagi deg uḥric wis tlata akked wis rebɛa. Asteqsi nniḍen. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli amdan yettwasedday, Yeɛni ayagi ɛla ḥsab n wemkan deg yella umdan. Yeɛni, di lemtel, ma yella yiwen ilul-d di tmurt n Tefriqt, neɣ di Lhend, neɣ di tmurt n Ccinwa, dɣa amdan-agi, ɛla ḥsab n tmurt-nni deg yettidir, yeɛni ad yettusedday neɣ ad yettuselḥay ɛla ḥsab n umkan-nni deg yella. Bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni amdan-agi yesɛa tazrirt di temnaḍt anda akken i d-yekker. Ur yesɛi ara lextyar akken ilaq deg umkan anda i d-ilul neɣ anda akken i d-yekker. Yeɛni tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli amkan anda i d-luleɣ yesɛa tazrirt ɣef lextyarat-iw n tuddfa akked ttrebga? Yeɛni yezmer ad d-laleɣ deg umkan anda ara ḥefḍeɣ belli lkeṛh yif leḥmala. Di lemtel, yiwen ad d-ilal d amusnaw di tmurt anda ur ttamnen ara s tussna. D acu ara yexdem di liḥala-agi? Ɛni ad yeqqim kan, ad yeqbel liḥala-nni deg yella? Lemtel-agi n tuddfa neɣ d agmawi? Nekk, c'est un génie, ẓewreɣ mliḥ. Yerna zemreɣ ad uɣaleɣ d amussnaw. Luleɣ-d di tmurt anda ur ttamnen ara s tussna. Dɣa ur uɣaleɣ ara d amussnaw, axaṭer di temnaḍt-nni ur ttamnen ara s tussna. Ayagi d lextyar n tuddfa neɣ d lextyar agmawi? Netta yettwasedday. Deg wacu? Deg ugmawi neɣ di tuddfa? Deg ugmawi. Ihi acu ara yexdem umdan di liḥala-agi? Netta yettwasedday. Ur yesɛi ara tamasit, anaɣ nniɣ-d ur seɛɛuɣ ara tamasit, yerna ur ɛegguɣ ara. Meɛna ayagi ur iseɛɛu ara tazrirt ɣef taggara-inu n lebda, ur iseɛɛu ara tazrirt ɣef lferḥ-iw n lebda. Yesɛa tazrirt di lweqt akked umkan meḥduden. D akken ur d-ɛaceɣ ara nekk yellan d amdan leḥwayeǧ ifazen di ddunit, di ssɛaya, ayagi d ṣṣeḥ. Ayagi d ṣṣeḥ. Yiwen di lemtel yezmer ad yili d alɣuɣ n lɛum. Meɛna yekker-d di teswiɛin ur s-ittunefk ara ad yeḥfeḍ lɛum akka, dɣa ur d-irebbeḥ ara cciɛat n ddheb. Wagi yettwasedday deg wayen yeɛnan lmadda akka, meɛna mačči d lextyar n wacu? N tuddfa. Nemsefham di tazwara d akken asaḍuf-agi-nneɣ n wacu-t? N tuddfa. Yeɛnan acu? Lxir akked ccer, akka? Akken i d-nnant Tira Iqedsen si tazwara, ṭṭejra n tmusni n lxir akked ccer. Ad hedreɣ ɣef umkan-nni, tamnaḍt-nni ideg i d-tettunefk tlelli, dɣa dinna i sɛiɣ d acu? Tamasit. Ma d ayen nniḍen, ih, d ṣṣeḥ, tella fell-i tezrirt, yerna tilelli-inu meḥdudet mliḥ. Yezmer ad yesɛu tazrirt ɣef lebda-inu ɣer zdat. Efk-iyi-d lemtel, dɣa nesqerdec. Di lemtel, yiwen ilul-d di Lhend. Ur ittissin ara Lmasiḥ, ur ittissin acemma berra n umkan anda akken i d-yekker. Ur ifehhem ara akk ayen nniḍen. Dɣa ad s-d-yezzi kan zzerb-nni n umkan anda i d-yekker. Yelha, mbeɛd ad nehder swaswa ɣef yixfawen n usaḍuf-agi, d akken amdan i wakken ad yesɛu tilelli n tuddfa yerna ad yextir taggara-ines n lebda, lextyar-agi ireṣṣa ɣef tmussni n tidet akked tezmert i lextyar. Ur tettili ara, di lemtel yiwen iruḥ-as leɛqel-is. Yeɛni yuɣal d aderwic, d amehbul, ur ittxemmim ara. Yezmer ad yextir? D ayagi i d-qqareɣ. Dɣa amdan-agi truḥ-as tezmert ɣef lextyar n tuddfa, axaṭer iruḥ-as leɛqel-is, akka? Ɣef ssebba n la manie, neɣ la schizophrénie, neɣ ismawen-agi akk n tujjya anda ara iruḥ leɛqel, dɣa ur ttizmireɣ ara ad xtireɣ i yiman-iw. Nekk akkagi truḥ-iyi timmad n umdan, truḥ-iyi tezmert, neɣ ur ẓriɣ acemma ɣef tidet, dɣa ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara acu d ṣṣwab akka. Tira Iqedsen qqarent-aɣ-d belli Sidi Ṛebbi yerra-d tikta-agi n lebda deg wulawen n yimdanen merra. Degmi win i yeqqaren belli ulac Ṛebbi, yella ṣṣut sdaxel-is yeqqar-as-d Ṛebbi yella. Win i d-yekkren akka deg yiwen umkan, i s-d-yeqqaren belli Ṛebbi-agi ur yelhi ara, yella ṣṣut sdaxel-is i s-d-yeqqaren Ṛebbi yelha. Lukan ad s-iḥess, ad tbeddel tmuɣli-ines ɣef wayen yeɛnan Ṛebbi. Ihi Sidi Ṛebbi yefka-d i mkul yiwen ɣas ula d ciṭuḥ n tmussni fell-as. Akka? I nekkini ad ttuḥasbeɣ ɛla ḥsab n wacu? N tmussni i yi-d-yewwḍen akked tlelli i yi-d-yettunefken. Amdan iwumi iruḥ leɛqel akked tlelli ad yettuḥaseb? Ala, axaṭer ur yesɛi ara tazmert ad yextir. Llufan yemmut uqbel ad yissin ad imeyyez gar lxir akked ccer. Yesɛa tamasit? Acuɣer? Axaṭer ur yesɛi ara tagnit i wakken ad yextir. Ad naweḍ ɣer waya axaṭer d yiwen seg yixfawen n usaḍuf, d akken nekk sɛiɣ tamasit ɛla ḥsab n tmussni akked tlelli i d-ittunefken. Tfehmem tikti-agi? Wa d-nini acuɣer Sidi Ṛebbi iger-d afus-is di kra n lumuṛ i wakken ad yeṭṭef lmizan gar yemdanen, gar aya d wuya. Bɣiɣ ad wen-iniɣ tanemmirt ɣef usqerdec-agi akked isteqsiyen-agi. Ẓriɣ belli mazal aṭas n isteqsiyen, ddeqs i d-irefden ifassen-nsen. Ad nkemmel di tedwilt i d-iteddun, u ad d-nessefhem ixfawen n lemɛahda-agi n Sidi Ṛebbi d usaḍuf-agi n tuddba. Iban d akken aṭas n isteqsiyen i d-issefhamen ixfawen-agi. Ar nfak qbel, mbeɛd ad nwali amek ara nesdukkel isteqsiyen-agi-nneɣ. Bɣiɣ ad wen-iniɣ tanemmirt i kunwi i ɣ-d-iḍefren di tedwilt-agi tajdiṭ n wahil n uɣerbaz n Lmasiḥ. I tikkelt nniḍen, tzemreḍ ad tiliḍ d anelmad n Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yessawal-ak-d, ak-yeqqar: "Iyya-d ad nesqerdec, steqsi-yi-d, nekk ad k-d-ǧawbeɣ. Iyya-d ad k-slemdeɣ iberdan-iw, i wakken ad tedduḍ deg-sen." Si leɛḍil ad d-nemlil, ad yili Ṛebbi yid-wen. Amin. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Amseflid-nneɣ ɛzizen, ɣer taggara ad k-id-necdeɣ i wakken ad tiliḍ d anelmad deg uɣerbaz n Lmasiḥ, yerna ad k-fkeɣ afud i wakken ad tdumeḍ, yerna ad teṭṭfeḍ deg uɣerbaz-agi iɣef ttẓallaɣ ad k-yili d tafat, d ubeggen deg umecwar-ik akked Yasuɛ. Ɣef wayagi ad k-fkeɣ afud i wakken ad ɣ-d-taruḍ ɣer le site-nneɣ n l'internet, ad txedmeḍ ikayaden yellan, u ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik neɣ ayen ur tefhimeḍ ara. Ẓriɣ belli aɣerbaz-agi yeskar-d aṭas n isteqsiyen d leḥwayeǧ i k-yellan d tijdidin. Nebɣa ad nbedd ɣer tama-k, yerna ad k-nefk afud i wakken ad s-tefkeḍ ul-ik merra i Sidi Ṛebbi. Amin.